Ramchung ramleng in ka thawng chimnak video a rak ngai a rak zoh tawntu nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. April na 12 a si i Kawlram lei April na 13 zinglei a si lai. Tutan cu thawngpang tawifiat khawh chung tawi tein chim khawh ka van zuam lai i rian dangdang ka ngeih caah khan video van tuah lo cu tiah tawifiannak tein van tuahtu kha ka van i tim lai. Sinizan kha thawngpang ka van chimmi video YouTube i ka van chiah hnu tlawmpal bak ah khan Iran le US ton biaruahnak cu tlamtling loin an donghter. A rauh hlan ah Vice President JD Vance le a hruaimi hna cu US ah an hong kir lai timi bantuk kha thawngpang kha ka van hmuh ṭhan i video kha van tuah ṭhan awk kha a har deuh cang le thaizing lolo ah hi kong hi tlamtling deuh tein ka chim te lai ti kha ka van i ruah i thawngpang dang tete ka van zoh chih tikah khan cu kong he pehtlai cun tlamtling deuh te khan ka bia rak ngai tawntu mipi hna sinah khan von hrawmh ka duhmi hna si. A ruang cu Pakistan i US le Iran ton biaruahnak he a biapi ngaingaimi si i US le Iran tuanbia chungah hin ram hruaitu sang bik te ram hruaitu sang bik tutan hi hmaitonh in an i ton si. Mah hlan ahcun anmah le anmah kha hmaitonh i tong loin karlak ah khi palai bantuk khin bia an ruah an i tong. Hiti bantuk kha um. Atu cu hmaitonh bakin Vice President le khika lei Iran lei in Parliament Secretary sorry Speaker le ramleng vuanci pa te an ra. Tonnak an ngei i zan khuadei te ton biaruahnak an ngei nain an biaruahnak kha a tluang kho lo. Cu a tluang kho lomi hna a ruang a ruang tampi chungah khan a biapi bik cu nuclear hriamnam ser ding i cawlcanghnak vialte kha US nih na ngol lai a timi kha cucu Iran nih a duh lo bikmi kha a si. A zei dangdang zong lungtlin khawh lomi tampi um ko lai. Tahchunhnak ah US nih Iran tangka a hrenmi bank ah te a hrenmi a khammi hei ti bantuk pawl kha cu lenter ding in chuah ding khan pek ding khan hnatlaknak a ngei ko ti bantuk a si i kha bantuk te pawl kha cu a te tuai deuh kan ti la cu a biapi bikmi cu nuclear hriamnam sernak hi na ngol hrimhrim lai ti kha a si le cu Iran nih an duh lo bikmi ka si. A pahnihnak ah zinan phorhnak ti lampi kha aho nih dah a control lai timi kha a si. Cucu Iran nih khan hihi cu keimah nih ka control ding bak si a ti peng cu US nih khan a duh ve lo. Cu kong zong cu hnatlaknak an tuah kholonak a ruang pahnihnak a si. Ruang dangdang zong um kho men le kan a fian bik ding ahcun Pakistan i US le Iran hruaitu hna tonnak cu a hlawhtling lo, a tlamtling lo timi kha pakhatnak ah kan van theih hmasa ding ah khan ka duh. Zei ruang dah a hlawhtlin lo timi cu tu kan van chim cang, kan van langhter i ka van nolh ti lai lo. Cuti si ahcun zeidah a cang kho timi kha kan van chim hmasa ta lai. E kahdaihnak an tuahmi kha zarh hnih si atu cu zarh khat hmanh a tling rih lo ti. Hi chungah hin biaruahnak dang he an ngei ṭhan te lai maw, ngei ṭhan ti lo ti kha theih awk ṭha lo. Tu tiang ahcun cu tikah kha tikah bia kan ruah ṭhan lai, kan i tong ṭhan lai ti kha kap hnih lei nih an thanhmi le thawnglatu hna sinah an chimmi zeihmanh a um lo. Cucaah cun hi zarh hnih chung kahdaihnak an tuahmi zarh hnih chungah hin ton biaruahnak an ngei ṭhan lai maw ti hi cu a fiang lomi, a leh awk a um lomi biahalnak pakhat a si. Tutan ah hin Pakistan nih tlangtlak in tonnak hi an ngeihmi si i Pakistan ram ah an va ngeihmi si cu mu. Le cheukhat nih cun Pakistan hi an karlak ah ṭanhmi ngei loin, thleidanmi ngei loin an karlak ah daihnak um khawhnak hnga ding caah tlangtlatu a si ti hi tampi nih an hmuh ning. Sinain cheukhat nih cun tutan Iran le US hruaitu hna tonnak ah hin Iran nih hin ṭanhmi a ngei ti kha an hmuh ning a si ve. Tahchunhnak ah Iran hruaitu parliament speaker le ramleng vunci pa Iran an phak ni bak ah khan sorry Pakistan an phak ni bak ah khan Pakistan nih hin ralkap thong 13 le jet fighter zeimawzat kha Saudi Arabia ah a kuat. Saudi Arabia a kuat. Zei ruang thla a kuat ti si ahcun Saudi Arabia cu kan theih bantukin US Middle East ah US i a hawikom ṭha pakhat a si. A hawikom ṭha bik Israel. le Saudi Arabia a hawikom ṭha bik an si mu. I khakha dirhmun a si i cu lio ah cun Pakistan ram chung i US le Iran hruaitu hna an ton lio ah Pakistan nih Saudi Arabia ah ralkap thong 13 le jet fighter zeimawzat a thlahmi kha kuatmi kha zeidah a sullam si? An ram ah daihnak um seh tiah an ram ah ram hnih hna hruaitu amah tlangtlaknak in biaruahnak an tuah cuahmah lio ah zeiruang dah US a ṭanhmi ram US lei a dirmi ram ah khan Pakistan nih ralkap le jet fighter cu a thlah. Khanih khan Pakistan nih hin Iran theih hngan te ah indirect in kei cu US lei a ṭangmi ka si hi kei cu Saudi Arabia lei a ṭangmi ka si hi ti kha fiang tein langhter a duh ruang a si tiah a chimmi an tampi. Cun khatlei kam ah cun daihnak na tuah khawh lo, na tuah duh lo si ahcun kei cu US le Saudi Arabia lei ah ka ṭang lai i nangmah kah dingin lehrul dingin timhcia ka si ti zong kha ralrin peknak, hrocernak ah a hmanmi tuahsernak a si ti zong kha a chimmi an um. Le 2025, 2000 le sorry ka palh 2015 ti ma si kha sor 2025 si ko dah ti kan hukum ah khan te i September ni 17 ah khan Pakistan le Saudi Arabia cu hnatlaknak pakhat an rak ngei. Cucu defense i run ram i runvennak kongkau ah ṭangṭi ding le i bawmh dingin hnatlaknak an ngeihmi si. Saudi Arabia nih Pakistan ah billion dollar billion 4 5 man rianṭuannak mu investment a tuah lai. Cu ve bantukin Pakistan nih ralkap hmangin Saudi Arabia cu ramdang hna nih an kah sual silo an hrocer sual a si ahcun a kilven ve lai, a dirkamh lai. Cucu hnatlaknak an ngeihmi si i an hnatlaknak pakhat ai tel rihmi cu Pakistan le Saudi Arabia kong ah hin ti ramdang ram pakhat khat nih Saudi Arabia hi a hrocer maw asiloah ral hriamnam hmangin ralkap thazaang hmangin a nawr sual harnak a pek sual si ahcun Saudi Arabia lawng si lo kan ram hnih in a kan hro harnak a kan pek si ti bantuk khan mu hnatlaknak kha an rak ngeihmi si. Le atu tiang ah hin US le Israel nih Iran an kah ni thawk in nihin ni tiang Iran nih Saudi Arabia cu a kah lengmang mi si. Ni 45 chung si cang lai cu ti. A kah lengmang mi si tikah atu ahcun a si khawh chung Pakistan nih khan an karlak ah remnak um khawhnak hnga ding cu a tlangtlak hna i a tlangtlak khawh ti hna lo caah Pakistan nih khan a ralkap 13,000 le jet fighter tampi kha Saudi Arabia kilven dingin a thlahmi kha a si. Le a herh a ti si ahcun Saudi Arabia he hnatlaknak lungtlinnak an rak ngeih bantukin amah a kap lengmangtu Iran kha Pakistan nih kah ve khawh zong kha a si ko. Cucu chim awk a ṭha rih lo. Cucaah Pakistan nih cun Saudi Arabia le US lei ah kei cu a dirmi ka si ti kha fiang tein a langhter cang ti si. Le cuti si ahcun an karlak ah Pakistan a tlangtlak hna i a hlawh a tling ti lo i cucaah cu atu cu Saudi Arabia le US lei ah a dirmi a sinak kha a langhter cang. Cu lio ahcun Russia President Putin nih khan Iran hruaitu hna kha a chawnh ve hna. A chawnh hna timi hna cu daihnak nan karlak ah daihnak um khawh nakhnga keimah nih kan tlangtlak hna lai. Nan karlak ah mu bialam kaltu si dingin timhcia ka si ko, duhnak ka ngei ko ti kha a chim ve ti si. Cucu US nih zeitindah a ruah lai chim awk ṭha rih lo. Zeitindah zuatlei hruaitu hna nih an hmuh timi kha mu zeihmanh kha media an chimmi um rih lo. Asinain Russia nih cun Pakistan a tawlrel a tlangtlakmi a tlamtlin lo caah keimah nih teh nan karlak ah remdaihnak tuah dingin kai zuam lai ti kha Iran sin ah cun a chim cang. Le Trump le Putin hi zei kan ti la an lungput an ruahnak ai khatmi an khahnak hi tampi um ve. I Russia cu communist si, US cu federal democracy ram a si i an umnak ram, an cozah, an phunglam cu ai dang, ai khat lomi tampi um. Za sawm ko cu ai khat lo kho men. Asinain pumpak mu, pumpak ruahnak le lungput le duhnak timi bantuk ah hin Putin le President Trump hi an lawhnak tampi um. Cucu Iran nih cun Iran nih a ruah ning ahcun Putin nih a kan tlak tlak si ahcun Trump zong nih Pakistan nakin Russia hi mithmai ṭha a pek deuh hna lai ti khi a hmuh ning si. Le Iran nih cun Russia nih offer a tuahmi kha keimah kan tlangtlak hna tiah a timi kha Iran nih cun a lung a tling. US nih zeidah zeitindah an leh te lai ti tu kha biafiang um lo. Cu lio ah cun China nih Iran kha bawmh dingin hriamnam zeimawzat a kuat timi kha nizan ah kan chim cang. US nih lehnak a van tuah. China China hi nai ralrin lo i Iran sinah hriamnam na bawmh a si ahcun nangmah he nai muai cawk lai lo ti kha US nih cun ralrinnak kha a pek colh. Le China he atu hi a van con. Nain a thli tein zeidah tuah rih lai? China cu nizan kan chim cang kha fimzer a si. Mifim sawsawh si lo. Fimzer taktak mi a si caah China nih hin zeitindah a tuah te lai? A rauh hlan ah hin US President hi China a tlawng ding si. Cucaah cun hi a tlawn hlan ah an ram ram hnih hruaitu hna tonbiaruahnak an ngeih hlan ah hin China nih US nih a huat tukmi thil hi a tuah ngam hnga maw ti kha cu biahalnak cu a ummi si ve ti kha van langhter ka duh fawnmi si. Le nihin ah khan US media le vawleicung media tampi nih an van ṭialmi pakhat cu Iran le US tonbiaruahnak a tlam a tlin ti lo caah US ralkap hna kha atu i zinan phorhnak ti lampi khi a lut lei siseh a chuak lei siseh kham dih dingin phih dih dingin Trump nih ralkap ti ralkap kha tam nawn kha a thlah cang hna. Cucu US media le vawleicung media tampi nih atu lio i linsa ngai in an ṭialmi khi si. Nizan ah khan ti chung i an phummi le an hmanhmi bom pawl thianhhlimh dingah tilawng destroyer pahnih a thlah ti khan a chim cu mu. Le mah lawng kha si lo tu cu ti ralkap thazaang zeimawzat kha Trump nih khan a thlah ṭhan. Cucu atu zinan phorhnak ti lampi a lut lei a chuak lei vialte kham dih ding ah khan a si. Zeiruang dah kan ti si ahcun mah khikhi atu khi vei nih Iran nih an control an kham kan ti i a dihlak an kham lo. Russia te hna, cun Tuluk te hna, India te hna i mah i an an zinan phorhnak tilawng pipi kha an lenhter. A cheukhat US le amah he ai naihniammi ram hna tilawng kha an lenhter duh lo. Cun tangka tampi an lak hna. Tilawng pakhat ah million million an lak hna. Kha bantuk kha a si tikah khan US le Iran hi daihnak an tuah lo hmanh ah an tuah khawh lo na an tuah khawh lo hmanh ah Russia le China hi ti bantuk pawl cu an zinan phorhmi kha a hnorsuang lo. Cucaah hi zinan phorhnak ti lam US nih a phih taktak si ahcun atu nakin zinan man, gas man, oil man a kai lai ti cu za za a fiangmi si. Atu zeimawzat a chuak cum Iran nih an phih kan ti ko bu zeimawzat a chuak e. Asinain US nih a phih lalo khan cun atu nak a zual deuh lai ti a fiang. Asinain mah a phihnak ruangah khan Iran nih a tangka hmuhnak tampi a chah lai i cunih cun atu le Iran hruaitu cozah ṭhalo pawl khi an thazaang tampi a zorter lai. An keng ruangruh an thihripi pakhat chah bantuk si lai ti khi US nih cun a hmuh ning si le CENTCOM timi Central Command zong nih khan hi kong he pehtlai biatak tein thanhnak zong kha an ngei cang i ralkap zong kha tizinan phorhnak tilam lei ah khan an thlah cangnak kha mu ṭha tein chimfiannak kha an ngei cang. Cu lio ah cun UK nih Trump i khai tizinan phorhnak tilam phih ding a timi kha UK nih khan cun a lung a rak tling lo taktak nak kha a rak langhter ve. Tutan cu atu UK Prime Minister pa kha zei hon ti cu Keir Starmer ti Starmer miralchiat tak a si. Miralchiat tak a si. Tutan nih US lei ah a dir ngam lomi hi zei ruang dah si hna aw ti khi ruah um ngai. Cucu Iran khi hriamnam in a ṭih ruangah maw asiloah Russia khi a ṭih ruangah maw asilo Tuluk khi a ṭih ruangah maw khinak hin Vai thiamsang an chimmi cu Europe a hleice in UK khi an hmanmi oil gas pawl khi mu tam za ah sawm riat sawm kua khi Iran le Russia sinin an cawkmi si. Cucaah cun UK nih US lei ah le Israel lei ah ka dir ko, an tuahmi paoh ka bawmh hna lai, ka lung a tling ko timi kha zahzah a langhter si ah khan cun Russia le Iran nih UK sinah zinan an zuar ti lo ah khan cun tampi kha an khuasak ning an ram dirhmun kha a hnorsuan ding si. Cucaah cun atu khi Trump nih Iran a kahmi siseh, tu bantukin zinam phornak ti lampi kan phih lai an timi zong ah khan siseh law UK cu atu tiang khi US doh in ralchanh in khua a khang zungzal. Trump hi a thinhung taktak amah chan lio ah hin NATO in US a chuah pi taktak ah hin cun a fak ngai lai Europe caah cun a hleice in UK caah cun mu. Cu dirhmun cu a si i Trump nih a rak chim lengmang ko. Oil he tampi kan ngei. US sinin caw u, Russia sinin caw hlah u. Russia sin nan cawkmi hi Ukraine nan bawmh. Ukraine le nan bawmh ṭung, Russia le zinan nan cawkpiak hoi ṭung. An ram hnih in nan bawmh hna le anmah tu he nan sehtermi hna si. Cucaah Ukraine cu nan bawmhmi cu ṭha si nain Russia zinan nan cawkmi hi thil ṭhalo. Cucaah Russia na sin nan cawkmi hi ngol u law US sin hin caw u. US nih tampi zuar ding kan ngei cawk a ti lemang mi kha a si. Tampi kan cawh lai. Kanmah nih ramdang sinah caw loin USA a chuakmi zinan le gas pawl tu hi ramdang ah kan zuar lai ti kha Trump mi a policy cu a si peng cu mu. Mah kha si atu tiang cu Europe ram hna nih US sinin zinan an cawkmi thawngpang cu theih a si rih lo. Mah cu dirhmun cu a si i zarhhnih chungah hin Russia tlangtlaknak in an a tong ṭhan kho lai maw? Asiloah zarhhnih a van dih hin teh Trump nih hin biatak tein Iran cu a phomh taktak lai maw ti cu biahalnak nganpi a um khomi si. Cun atu zinan phorhnak ti lam US nih an phih lai tikah Russia te hna le Tuluk te hna nih zeitindah an lehrul lai? Bia le hla lawng maw an lehrul lai maw? Action tuahsernak dah an lehrul lai? Hi ti lawng zinan phorhnak tilawng lam a phih ruangah khin zei bantuk dah thil a cang khomi si ti hi Pathian lawng nih a theih. Mu minung nih kan thei lo. Cucaah cun thawngpang kan ngai peng lai i thil a cangmi tete kha hrawmh khawh le thanh khawh kan van zuam lengmang lai. Tutan i ka van chim khawhmi kan van hrawmh khawhmi hna cu mah a vial kha siseh law rian har ka neih caah khan video tam sau ka van tuah thawng dang dang kha ka van tanh ka van chim kho lo i thaizan lei video tu ah tlamtling deuh tein chim khawh le thanh khawh ka rak zuam ṭhan te lai. Nan dihlak cung ka lawm. Chun ṭha, hong ṭha dih hna u.